Tja, minun nimi on Karin ja tulemassa tänaisessa videossa, missä on siis sykisriette haul. Ja ennen kuin me itse edasi liikumme, suuri aitäh teille eelmisen nädalan video toetuse eest, sest tõesti neid kommentaare ja tagasi sitä tuli nii palju, mida me üldse ei oodanud. Ma hullult kuidagi põdesin seda videot postitada. Ja ma olen üli tänulik teile, et alati nagu nii soojalt mind vastu võtate, kui ma avan ennast rohkem isiklikel teemadel. Et jah, suuri aitäh sulle, kui sa kirjutsid sinna alla kommentaari või kui sa kirjutsid mul Insta või mis iganes. Ma tõesti olen nii tänulik. Ja tänane video on siis meil selline sügisteemaliste riiete haul. Nii et siin on väga palju täna selliseid hubaseid sossusid riideid, aga samas on ka natukene nagu pidulikemaid asju. Mul on siis valikus reservedist asju, about you'st asju ja natukene ka koduteemalisi asju, mis ma olen nipet-näpet kokku ostnud. Alustame siis kõigepealt reservedist. Nagu te teate, ma olen reserved ambassador, ma olen juhke selle üle. Ma tunnen, et ma kohe korrutan seda igal pool, aga... Me. Hello. Ja mul tegelikult täna, kui te veel seda videot vaatate, kehtib ka sooduskood Reekarin20 reserve teepoest. Nii et teil on täna veel aega siis -20% saada täisinnaga toodetelt. Ja kui sa vaatad seda videot kunagi hiljem, siis neid koode tuleb veel hoia lihtsalt mu Instagramil silma peal ja siis sa järgmine kord ei maga seda koodi maha. Aga reservedes on nii palju iluseid asju ja ma käisingi seal mõned päevad tagasi ja ma tahtsin teile näidata neid valikuid, sest need erinevad nendest outfitidest, mis ma oma Instagram reelsis teile näitasin. Esimene ja ilmselt ka mu kõige lemmikum asi selles terves hoolis on selline koduriiete komplekt või selline lounge riiete komplekt. Siin on siis kolm erinevat osa. Üks on selline soonik bodysuit, siis on ümber soonik retuusid ja nende peale ma võtsin veel sellise oversized tavalise tšempri, mis on üli pehme ja mõnus sees fleecist. Täiega armas sügisene komplekt. Esiteks reservedes on üldse poes üks selline ala, kus neil ongi siis loungewear asjad, hästi palju selliseid soonikasju, mis mulle nagu täiega meeldib. Ja siis jah, ma teadsin, ma pean sealt midagi võtma. Aga basically ma tahtsingi lihtsalt midagi, mis oleks selline nagu stiilne ja ilus asi, et mul ei oleks häbi seda kodus kanda, sest vahepeal kui Wolti kullerid tulevad või Coopi kuller või lihtsalt sassi ees nagu oma abiga sees kas või võiks veits ilusam vahel välja näha või kui me lähme mingisse metsamaie ja ma tahan loungewear'i kanda ja olla lihtsalt ilus, siis nagu idekas set minu arust. Ma just kandsin neid retuuse ja pusa eile, ma pean nad pessu viskama, aga body ma olen hoidnud siis selle jaoks, et siin haulis teile näidata. Body ma võtsin ML suuruse, aga ausalt see istub mul seljas põhimõtteliselt täiesti ümber, et tegelikult soonikmaterjal tavaliselt ongi siuke, et ei pea väga muretsema, kui ei ole täpselt sinu suurust. Ja ta käib jalga vahest siis kahe trukiga kinni, aga ta ei ole siuke ebamugav body, mis siis kisub. Ja selle juurde siis nõks nagu minu arust teisest materjalist, väga nõks. Sellised soonikretuusid. Need ma võtsin XSS suurus, ehk siis minu jaoks oleks 100% liiga väike, aga ma proovisin neid poes selga ja nad täiesti venisid nii hullult, et see tundus minu jaoks nagu ainuõige valik. Nüüd ma pean ütlema ausalt, millest mul on üli kahju, aga ma olen neid retuuse kannud põhimõtteliselt nüüd järjest nagu mitu päeva ja näiteks Naala üks päev hüppas mul retuuside peale, muidugi see võib olla ka lihtsalt õnnetus on ju ja kohe on mingid siuksed nagu tuustikud väljas sellest riidest, et kui natukene mingi küüs või miskit jääb taha kinni, et kui kvaliteetsed nad on ja ma tahan neid nii väga kanda terves sügis, nii et ma ostan ilmselt endale ühe paari veel neid ja lihtsalt loodan, et need peavad vastu ja et need olid lihtsalt sellised friikõnnetused mul. Ma ei tea, just need retuusid, aga body on nagu tugevamas materjalis, sellega ei ole niimoodi. Mis on nagu natuke imelik, sest need tunduvad ju täpselt sama asi, aga tegelikult jah, nõks on seda materjali erinevust, et lihtsalt pidage seda silmas. Ja selle oversized pusa ma võtsin suuruse S, mis jällegi, kui ma tahaks oversize, ma võtaks rooselt M, aga ta on päriselt nii suur ja lohvakas seljast, on nii ilus lihtsalt minu arust ja sees on fliis. Kui ma ütlen teile, et see on seljast nii soe ja pehme. See on lihtsalt nagu nii cozy ja mõnja, et ma ei suuda ära rõhutada. Ja mulle hullult meeldib veel see, et ta ei lähe nagu alt kokku kummiga. Ta lihtsalt rippub põhimõtteliselt sul puusa peal ja külgedel on veel sellised lõhikud. Ehk siis, kui sul on laiemad puusad, siis ta kuidagi nagu ka istub ilusti, mis tihti peale ma tunnen oversize riietega, et see võib nagu natukene valesse kohta jääda istuma. See on see esimene kolmest osast koosluv komplekt, milles nagu... I'm in love. Ma olen lihtsalt armunud selles. Järgmine asi, mis ma märkasin, oli kassa kõrval selline pesuala. Seal oli ka selline pijamade seksioon ja ma olen nagu hull pijamade fan. Mulle meeldib täiega mõnusates riietes magada. Ma ei ole üldse mingi paljas magaja, ma ei tea, kes te inimesed olete, kes te paljalt magate, aga... It's not me. Ja igal juhul mul jäi silma selline beebiroosa komplekt, mis koosnes jällegi oversized T-särgist, ehk siis üli mugav ja mõnus, kui sa magad või kodus ringi askeldad. Ja need samad beebiroosad biker shirtsid. Ja sellega mul oli natukene raskusi suuruse valimisega, sest et nad olid koos komplekt. Ma ei saanud valida näiteks M-pükse ja S-toppi. Ja see top tundus jällegi niivõrd suur ja lai juba omapäi, et ma ikkagi võtsin siis S-suuruse. Ja neid ma ei saanud poes selgaga proovida, aga kohe kodus ma proovisin selga ja isegi need S-biker shirtsid tegelikult nad natukene alguses nagu kiskusid, aga ma
andsin neid juba mitu õhtut kodus nii-öelda koduriietena ja nad lõpuks lihtsalt venisid välja. Minu arust on ka selline nagu hästi armas kodune set, et ikka tunda ennast iluse ja stiilsena, aga samas ülimugav. Siukene asi, mis tekitas mul tunde, nagu ma oleks mingi Instagrami modell, kui mul see seljas oli, kuigi ma lihtsalt hängisin kodus, aga täpselt, et siukene nagu stiilne loungewear jälle. Ülirahul sellega kaada ja ka soovitaks Sassile täiega meeldis, et need, kui need mul kodus seljas olid, siis tavaliselt mul on mingid erinevat värvi, mingid suht lambiriided, mis on ka okei, aga vahelduseks on ülitore värskendada oma garderoobi mingite armsate koduriietega. Järgmisena mul jäi silma selline nii-öelda pluus paksemast materjalist, et lihtsalt käia millegagi tööl, mis ma tean samas, et nagu lõike poolest mul istuks hästi. Ja üldse tööl on kuidagi nii raske mul leida mingid riideid, milles ma tunneks ennast stiilselt ja samas mugavalt, et ma viitsiks neid igapäeval selga panna ainu. Ja samas viispäeva nädalas ma ju kontoris käin, et tegelikult nagu need on ilmselt mu garderoobis kõige kantumad riided plus trenniriided on ju. Nii et siis ma mõtlesin, et ma proovin seda roosat topi ja kohe kui ma selle selga panin, mulle hullult meeldis see, et just mingite näiteks naha imitatsiooni retuusidega ma kannaks neid, kui ma leian need kuskilt. Jätke alla kommentaar, kui te teate, kus saab siuksid pruunikaid või beesikaid naha imitatsiooniga retuuse. Ma taega olen nende otsingutel. Aga kas või näiteks mustade retuuside, siniste teksadega. Lihtsalt siuke kerge asi, mida selga visata, aga samas tunda ennast ikka kiilusena. Ja ma proovisin selga ka suurus 38, mis üldjuhul oleks minu suurus, aga mind natukene kuidagi häiris, et oli kuidagi hästi siuke ümber, et ilmselt see ongi see, kuidas ta on mõeldud istuma. Aga ma otsustasin lõpuks ikkagi võtta suurus 40, mis on mulle nagu nii-öelda sizing up, aga ma tundsin lihtsalt ennast proovikabiinis selles 40 palju mugavamalt. Et siuke nagu praktilisem valik sügisilmadeks. Väga, väga armas asi, millega ma olen ka ülirahul. Jätkan siis kohe samas kategoorias, et asjad, millega tööl käia, mis on nunnud. Ja mul jäi silma selline kõrgekaelusega natukene nagu paksem kampsun. Lihtsalt selline laiem soonik on tal ja ta on natukene kehas siis pigem istub lohvakalt, mitte siuke täiesti ümber kampsun. Ja ma nägin ka siukseid nagu hästi massiivseid kudumeid, aga ma omast käest tean, et ma olen neid kunagi minevikus ostnud ja need ei mahu mul joppe alla lõpuks, mis võrdub ebamugav olukord minu jaoks, mis võrdub ma ei kanna neid lihtsalt lõpuks. Ehk siis kuigi ma tahaks täiega siukseid massiivseid kudumeid, mingid veste asju endale garderoobi soetada, siis minu jaoks ei ole nagu praktiline. Aga siukene keskmise paksusega asi kindlasti mahub mul ka talve joppe alla, niimoodi mugavalt ära, et ma ei tunne ennast nagu mingi lumemem. Ja see oli siis see põhjus, miks ma ka selle võtsin. Ja selle ma võtsin M-suuruse, mis on minu jaoks siukene nagu keskmine suurus. Lihtsalt ma tahtsin, et ta oleks tsipa siuke lohvakas ja S tundus nagu natukene liiga kehasse jälle minu jaoks nagu selle eelmise bluusiga. Aga kindlasti ma hakkan seda kohe kandma. Homme ma panen selle kohe juba tööle selga, ma olen nii elevil, sest mul on kohe tööl nii külm lihtsalt. Who can relate? Järgmine osta oli mul pigem mõeldud selliseks nagu väljas käimiseks, mingiks kohtinguõhtuks Sassiga, sest et kui me käisime sõbrannadega hiljuti restos, ma polnud nii ammu väljas käinud ja ma kuidagi tundsin järsku oma garderoobi valikut vaadates, et oh my god, mul on ainult kas siuksed peokleidid või siis täiesti tavaliselt igapäevariided, aga siukest vahepealset natukene pidulikumat või siukest, kus ma tunneks ennast seksikalt siuksid riided. Ma ei tea, kus nad katunud on mu garderoobist, aga nagu mitte midagi. Õnneks ma mingis paanikas suutsin omale mingi outfiti kokku sobitada, aga siis nüüd reservides ringi vaadates oli ka mu üks siuke eesmärk, mida ma kindlasti tahtsin täita, et kas üks või kaks asja endale garderoobi saada nüüd siis sügis talvis peohooajaks või pimedas aega, kus võib-olla rohkem on lihtsalt kohtinguid vaja teha ja restodes käia selle asemel, et õues chillid on ju. Ja esimene asi, mis ma leidsin, oli siis siuke mega oversized triiksärk kleit põhimõtteliselt lausa. Ma olen 168 cm pikk, mina seda kleidina kanda ei saa, ta on tagant küll väga pikk, aga eest on ikkagi suht lühike. Mina mõtlesin ise, et näiteks mustad retuusid, mingid kas tanksaapad või kontsad, punane huul, juuksed kinni, kui nagu armas siuke sekretäri vaib natukene. Ja mul ongi sünnipäev tulemas, me lähme Sassiga restorani sööma, siis ma mõtlesin, et see oleks nagu siuke armas seksikas asi. Ja mis teeb ta seksikaks minu arust ongi see, et ta ei ole siuke obvious ümber, et ta aru siuke asi, vaid ta ongi lohvakas, aga sa saad teiste elementidega mängida, teedki punase huule ja nii edasi. Lisaks mulle meeldis hästi see, et siin taga on siuke nagu lahtine lõige, et mul on üks seksikas rinna hoid ja reaalselt ainult üks. Ma olen hästi siuke inimene, kellel on ainult nahatooni mingi pesu, lihtsalt hästi siuke basic ja nüüd. Ma ei ole üldse kuidagi nagu pesu inimene, aga üks seksikas must rinnahoidja mul on. Kui see pluus lubab, siis siit saaks seda nagu demonstreerida natukene. Aga jah, ma võtsin 38 suuruse, mis on täiesti tavaline minu suurus ja istub noh väga lohvakalt, et selles mõttes kindlasti ei pea suuremat suurust võtma, kui te tahate oversized fitti. Järgmine asi on siis samuti triiksärk, aga nagu me näeme, hoopis teine värvikamma. Ja see on üks viimastest asjadest, mis ma krabasin, kui ma reservatis ringi vaatasin. Ma hullult kõhklesin. Kuigi ma armastan seda erkrohelist värvi, see on mega moes praegu. Reservatis on seda värvi hästi palju. Siis ma hakkasin nagu kõhklema, et kas minu jaoks on praktiline,
kas ta sobiks mulle selga, kas ma kannaks teda üldse ja nii edasi. Ma ei taha lihtsalt nagu asju kokku kahmata ja siis hiljem ma ei kannagi neid. Aga siis mulle meenus, et meil on ju tulemas jõuluhooaeg. Minu jaoks põhimõtteliselt see on juba peal, oktoober. On minu jaoks juba põhimõtteliselt nagu jõulud, ma olen ülielevil ja kas ei ole punane, roheline ja valge jõuluvärvid. Nii et jällegi sükkesteks jõuluaegseteks, näiteks sõbrannadega mingi istumine enne jõule, mis on meil hull traditsioon. Või siis perekondlikud kogunemised, nii mõnus, oversized, roheline triiksärk. Sellel on nüüd natukene teine lõige see, et tal on külgedel siis sellised väiksed lõhikud, aga see idee on sama, et ma lihtsalt saaks mingi retuusi ja kontsa või saapa visata siia alla ja ma olen valmis minema ja lihtsalt see bluus nagu ise ongi see outfiti. Centerpiece, mis nagu krabub kogu tähelepanu vaata. Selle ma võtsin suurus M, sest et S tundus nagu nõks liiga pisike, et kui see oversized fit, siis selle puhul ma küll võtaks ühe suuruse suurema ja ma osalt ei kahetse üldse avalikud. Ma usun, et jõulude ajal ma nüüd väga kannan teda ja ma olen üli hea meel, et ma otsustasin ikka julguse kokku võtta ja natuke värviga siia hauli lisada. Kõige viimane asja reservadist on selline beige pufferjope. Nagu te näete, ma olen üliopsest mingist beigeist, valgest, hästi siuksest nagu neutraalsest. Toonides praegu ma ei tea miks, lihtsalt kuidagi on mingi tuhin peale tulnud sellega. Aga siis mul jäi see pufferi oppa silma ja selle ma võtsin reaalselt nagu põhieesmärgiks, et ma saaks naalaga jalutamas käia tunda ennast hetkel soojana, sest sükkene hästi ülemineku periood on ja tegelikult seda sügis joppe aega meie kliimas on nüüd juba aina pikemalt ja pikemalt. Ja mul on üks oranj sükke pisike pufferi oppa, aga seal ei ole kaputsi ja tihti peale ma tunnen, et ikkagi tuul puhub kuhugi kaela peale ja nagu see ei ole päris sükkene joppe, millega käia pikka jalutuskäiku. Pigem see on sükke joppe, et ma viskan selga, lähen mingi poodi, et sükke nagu autoga sõitmise jope basically. Siis ma lihtsalt tundsin puudus sellisest klassikalisest soojast jopest, mis samas ei ole ka nagu nii paks kui talve jope, saad aru, mida ma mõtlen. Ma alguses nagu kõhklesin selles, aga siis ma proovisin selga ja sain aru, et see on täpselt see, mida ma olin otsin. Eest jookseb siis sükke rodu kuldseid trukke. Külgedel on kaks lukuga taskud, mis on minu üks ülioluline, sest ma olen oma võtmed ID-kaardid asjad metsa kaotanud naalaga jalutades, sest mul ei ole lukuga olnud taskuid, mis on ülilihalb. Ja taga on tal siis kapuuts, et täiesti siukene nagu basic lihtsalt pufferi jope. Ma proovisin suurus 38 ka selga, aga see oli natuke liiga kitsas. Mul puusadest juba kiskus ja mul ei olnud isegi pusaega midagi all. Ma mõtlesin, kui ma panen veel novembri stressi bluusi alla, siis mul ei lähe ammugi see selga. Nii et suurus, mille peale ma jäin, oli 40. Kui ma nüüd olen teiega 100% aus, siis mulle tundub, et asjad, millel on trukid reservadis, et need trukid ei ole nagu maks hea kvaliteediga. Lihtsalt ma tunnen nagu, et võibolla kui ma liiga tugevalt neid rahmeldan mõnikord, et need võivad ära tulla või katki minna. Et see on lihtsalt mu teooria, aga miski nendes nagu tundub mulle natuke siuke, et võibolla enne selle ostmist siis minge vaadake seda poes, mõelge korra, kas teil on vaja need asjad. Lihtsalt just a heads up. Aga muidu jope ise on nagu hästi kvaliteetne, lihtsalt see nagu trukki osa, ma ei tea, ma olen natukene skeptiline. Aga siieni ma olen veel väga rahul. Mul on homme ka naalaga pikki jalutuskäik, ma panen selle selga ja siis ma usun, mul on palju sossium seal oma podcasti kuulata ja rahulikult mediteerida oma peas. Need olid siis minu reservad valikud. Üli-üli mõnus ja suur valik on seal, erinevaid nagu kategooriid, kas koduasju, pesu, ma ei tea, mingid spordiriidid, kontoririidid ja sooduskoodiga Reekarin20 saate siis veel täna soodukat. Ja siis hüppame edasi muidugi About You asjade juurde, et üldjuhul siuke pikem About You koostöö mul sai läbi paar kuud tagasi ja me ei pikendanud seda tollel ajal, et see üks haul, mis mul praegu on, on siuke ühekordne deal, nii et ma ei oska öelda, kas mul tulevikus nendega koostööd on või ei ole, aga praegu täna veel, kui te vaatate seda videot, on mul nendega ka sooduskood, ma panen selle ekraanile, kui te täna veel soovite midagi sealt osta. Aga minu About You valikud jällegi keerlesid täiesti sügise, mugavuse, ma tahtsin lihtsalt siukseid koduriideid ja selle ümber. Esimene asi, mis mulle silma jäi, on siuke oversized Adidas pusja kleit, ehk siis ta on oversized pusja, aga ta tuleb julgelt üle su tagumiku, et kui mul on kodus ja mul on külmem olla, mul on mingi treitud jalas, mul on siukene pikk soe pusja seljas, et see oli minu see visioon. Ja mul on enne kolda Adidas asju, ma tean, et see on siuke vastupidav ja korralik koduasju ma nagu ruunan täiega, et siis ma mõtlesin, et okei, et anname siis sellele võimaluse. Ma olen sellest natukene pettunud ja ma arvan, et ma saadan selle tagasi, kuna tal on siin ees siuke Adidase pisike logo, mis on nagu kivikestega, mis pole absoluutselt minu teema ja ma kodulehel kuidagi saanud sellest aru, aga see ei ole isegi minu jaoks dealbreaker. Dealbreaker on see, et tal on ka varruka peal suurelt kivikestega Adidas kirjutatud. Ja kuigi ma mõtlesin teda ainult kodu jaoks, siis ma ikkagi tahtsin, et mul oleks siuksed asjad, milles ma tunneksin ennast hästi ja ilusalt ja kui mingi esi minu jaoks nagu ei ole väga ilus, siis noh,
doesn't serve the purpose, siis on ikkagi, pole nagu kõige soodsam asi ka, on ju, ehk siis ma mõtlesin, et ma ikkagi tagastan ta, millest mul on ülikahju, sest tegelikult on nii armsad beige tooni, ma isegi eelistaks lihtsalt ilma ühegi sildita, võib ikka see tiida sama olla, aga lihtsalt, et ei oleks neid logosid nii palju, vaata, et see oleks munistus. Aga igal, kui sulle meeldib see või siin ei häiri need kiviksed, siis ma võtsin M suuruse, minu kehatüübile tõistus täpselt nii mõnusalt seljas, et ta ei hoidnud kuskilt liiga ümber, samas ta ei olnud liiga suur, aga muidu üli armas sossu. Aga jah, natuke läksin nende kivikestega õnge, see kord. Järgmine asi, mis ma natukene planeerisin selle sama pusa alla või siis noh, võib ka eraldi seisvalt, aga põhimõtteliselt ma ossin nad nagu koos, on sellised peaaegu nagu valged, aga ikkagi laivis saab aru, et hele beige'id Adidas shortsid. Ja siin on ees pisikene tikitud Adidase logo, mis on täiesti nähtamatu. See on nagu branding, mis mulle meeldib. Et see on hästi minimaalne, mul ei ole vaja mingit suuri kirju, kivisid, bejeweled asju, et lihtsalt nagu pisikene ID-märk kuskil nurgas ja ma tean ise lihtsalt, et mul on head kvaliteetsed, kaua püsivad shortsid. Aga nendega läks täiega õnneks. Ma võtsin küll ühe suuruse liiga suured, 12, et tegelikult isegi ma oleks võinud vabalt 10 võtta, et nad on natukene sellised lohvakad, aga mitte nii palju, et need mind häiriks, ma kindlasti ei tagasta neid, ma tahan neid juba kanda täiega. Ja näiteks ma saakski neid kanda ka selle reserve ja tihela roosa bluusiga või kasvi selle sama Pretty Little Thing bluusiga, mis mul praegu seljas on. Lihtsalt üks kõik, mis mõnusa T-särgiga. Sellised asju ma kannan ka tavaliselt nagu magades, et ei ole sellised biker shortsides või niimoodi ma ei maga, et pigem sellised nagu lohvakad shortsid. Üliarmsad, ülimugavad jalas, et see oli täielik success minu arust. Järgmine brand, kus ma olen juba about just nagu mitu asja tellinud minevikus, on New In. Ja jälle ma täiega stalkisin mingites maatoonides asju, on ju, sorry, kõik on nagu nii boring ja üksluine siin. Aga need on sellised nagu beige'ika ja valge mustriga Sonic shortsid. Ja kuna meil ei ole kodus nagu ei külme ka soe, ma ei oska seda seletada, siis see on ideaalne, et on sellene nagu soojem kangas, aga samas ta ei ole täispikk. Üli crazy, ma tean, aga meil on sellene mingi imelik temperatuur kodus, et me ei saa kunagi nagu seda õigeks. Alati on kellelgi palav, kellelgi külmis. Ma tunnen, et sellised asjad, mis on nagu pool soojendavad, aga pool jahutavad on nagu idekad mulle. Aga üks asi, mis nende juures on naljaks, ma võtsin UK12. Päris suur suurus minu jaoks. Sonic asi tavaliselt hullult venib, nagu need reserve tiretuusid ma võtsin XS. Ja need tegelikult lähevad mulle ka jalga, aga jalga saamine on natuke keeruline, sest et see talja, see kumm siin, see nagu venib nii vähe, et seda kannist üle saada on suur reaalne probleem mul. Nii et ma paar korda proovin neid veel jalga, siis ma pean otsustama, kas need võibolla venivad lõpuks välja või siis, et ma pean neid ka tagastama koos selle ID-pusjaga. Millest mul oleks ka kahju, sest tegelikult nagu välimuse poolest nad on ilusad, kvaliteedi mõttes nad tunduvad ülikvaliteetsed. Ma pean veel natukene vaatama, mis nendega saab. Nii ja viimasteks asjadeks ma võtsin mõned jalanud about just. Ma olen hullult näinud sellise stiiliga toasusse mul ühel sõbrannal on, et siis ma olen näinud Instagramis neid igakord, kui ma neid näen, need tunduvad nii pehmed ja karvased ja ma nägin neid about just ja ma olin lihtsalt nagu say no more, ma pean need endale tellima. Ülielevil on ju välimuselt täiega armsed, ma katsun neid, need on ülipehmed. Nüüd aga väga suur probleem seisneb nende suuruses, sest et ma tellisin 38/39 ja minu jalanumber on 39. Teoreetiliselt need ju peaks mulle sobima. Need on mulle nii pisikesed, no nii vaevu, ma pressisin need endale jalga ja nad on ikka jalas nagu imelikult väiksed, et ma ei saa nendega mugavalt siin kodus ringi patterdada, ehk siis need nagu kindlalt lähevad tagasi, õnneks about you on tasuta tagastamine, aga silver lining siin loos. Shopaholic Karin läks siis see sama päev, kui ta sai aru, et ta peab need sussid tagastama about you lehele. Ja ma ostsin endale uued täpselt samasugused, aga beige'id ja ma võtsin siis number suurema 40-41, mis minu jaoks oleks väga suur. Täiesti nagu ideaalsed mul jalas. Ehk siis kui sa tahad neid susse, siis kindlalt sa ei saab lihtsalt, sest et need on nagu täiesti nii veidralt pisikesed lihtsalt. Ja ma hakkasin üldse mõtlema, kui muud tellisin, et miks ma need hallid võtsin. Mul on sellike beige maania, kõik tervese haul, mis te nägite, oli peaaegu nagu beige asju täis. Ja kui ma tahan, et mul oleks stiilne outfit ka kodus, siis kas nagu ei sobiks rohkem beige, aga ma tean, et ma tellisin need hallid tegelikult, sest need lähevad meie kardinate ja mööbli ja kõigega, ma olen mingi hull peast, kui ma kuulen ennast rääkimas. Aga ma jah mõtlesin järgmine päev kaua ja sügavalt ja ma ikkagi võtsin beige. Ja ma kusjuures tellisin selle lunapaki teenusega need veel ära, et mul tuli kuller, tõin need tööle ja ma sain talle maksta. Sest et sellel hetkel, kui ma tellisin, mu kaart andis mingit error, ja siis ma olin lihtsalt mingi Karin, sa ei peaks neid võibolla ostma, äkki see on see märk, vaata, et miks su kaart nagu lambist ei toimi. Aga siis ma mingi ei universum. Ma võtan lunapaki teenuse. Ja siin me oleme. Follow your dreams.
kõige-kõige viimane asi siis about just üldse riiete asju siin haulis on sellised tanksaapad. Nüüd ma olen natukene moerongist maas, ma tean, et juba eelmine aasta kõik käisid sükeste nagu paksutallaga saabastega, aga siis ma mõtlesin, et mul ei ole neid vaja ja siis nüüd aasta hiljem ma ikkagi mõtlesin, et kõik ikka käivad ja siis mul äkki oleks neid vaja ja about just need hüppasid mul ette ja ma mõtlesin nagu, et now or never lihtsalt ja ma tellisin need ära ja ma kantsin neid sõbrannadega juba restosse sama õhtu, kui ma ei teanud selga panna ja lihtsalt need saapad nagu kõige basic oma outfiti peal. Nad nagu teevad selle outfiti ägedaks. See on kuidagi nii statement saabas. Need on editor brändi omad ja need olid veits kallimad, sest need on täis nahast. Ma olen veits nagu kahe vahel. Mul veits on nüüd nagu süümekad nüüd, kui need kohale tulid ja ma selle peale sügavamalt mõtlen. Sest noh, tegelikult on ju nii palju valikuid ka kunstnahast asju, onju. Aga ma lihtsalt näen, et nagu hooaeg hooaja järel ma tellin uued saapad ja need lähevad kohe katki. Need tallad lähevad katki. Need pealt mingi kooruvad ja need on kõik kunstnahast. Ja siis ma nagu, noh, ma ei ole veel nagu 100% endale moraalselt seda õigustanud, et need on täisnahast, aga igal juhul, kui teie ei taha täisnahast osta, siis teage, et need on ja sellepärast nad on kallimad. Aga ma ise nagu mõtlen, et ma nüüd hoian neid siis pikka aega oma garderoobis. Need on mainsed sellised kõrge säärega saapad garderoobis. Isenesest jalas olid ülimugavad, ma olen hästi rahul nende välimusega. Et jah, see on siis see viimane about you asi. Ja jah, kui te soovite about just tellida, siis miinimum ostukorvi summa on 50 eurot. Mu sooduskood ei kehti 26 Lux brändile, seal on üle 1000 brändi, nii et ma arvan, et see on okei. Ja see kood kehtib veel täna, nii et ma panen selle ekraanile. Kui te soovite midagi tellida, siis kasutage julgelt seda koodi ja me saame liikutada siin nüüd koduasjade juurde. Järgmisena siis mõningad koduasjad ja kui ma mingi aeg tagasi otsisin endale sügise dekot, siis mulle kirjutas selline bränd nagu Javier ja ma ei olnud kunagi neist varem kuulnud, aga neil on sellised kaua säilivaid taimi või kuivatatud oksi, millega saab siis kodu muuta sügisemaks ja nad tundusid hästi sellised nagu maitsekad ja siis ma olin nõus nii-öelda proovima neid ja ma tellisin endale harjas heina, mis on sellised nagu jänase sabade värvi lihtsalt põhimõtteliselt kõrred ja teine asi, mis ma tellisin, olid sellised valged kuivatatud kõrrelised. See heinalaadne pruunika masi, ma olen ülirahul sellega. Täpselt see, mida ma arvasin, ma tellin sellega ma sain, aga see kõrrelised, need valged, kohe kui ma pakki avasin, nad nagu täiega pudenesid ja mulle tundub, et see ei ole lihtsalt algusasi, vaid kui ma nagu raputsin, siis nad jäidki pudenema. Isenest ma plaanisin oma selle kaua säiliva eukalypti vannituas siis mõneks hetkeks nagu viia konkursse, et hiljem siis vahetan tagasi, kui kevad on ja talveks ja sügiseks oleks seal siuke nagu valge kõrreline, mis annaks natuke seda külmema ja hõngu siis vannituppa. Aga jah, ma ei tea, kas ma nagu julgengi seda välja panna, sest mulle tundub, et see tuleb nii palju nagu mustust, aga I'll keep you posted, sest muidu nagu välimuselt on küll väga ilus. Aga need heinad, ma ei teagi nüüd, kas ma oma jänese sabad ka panen mõneks ajaks pausile või siis ma panen heinad täiesti eraldi näiteks söögilaua peale, et ma pean natukene siin toas ringi katsetama, aga muidu kui te olete ka siukeste taimed otsingul, siis javier.ee ja seal müüakse ka jänese sabasid kus juures, mis ma ossin endamad kukupesast ja mult hästi palju küsitakse, aga neid enam ei ole minust kukupesast, nii et kui te otsisite jänese sabasid, siis need on ka Javieris olemas. Last ja certainly not least ma tellisin endale Ikeast kõigepealt küünlaid, sest kuigi ma ühes vlogis näitsin teile heleka küünlaid, siis need on minu jaoks sellised nagu pidupäeva küünlad, et ma iga päev neid ei raatsi põletada ja tema jõfik oma ma juba põletsin ära, et ma nüüd seda kuusepuu ja piparkoogi oma hoian natukene jõulupoole, aga igapäevaselt mul on nii palju küünlaid kodus ja need põlevad tegelikult üsna ruttu, siis ma alati tellin Ikea, sest seal on lihtsalt nad minu arust nagu hinna ja selle välimuse ja suuruse ja kõige suhe on hästi paigas ja mulle meeldib tellida neid klaasist küünlaid. Esiteks ma siis tellisin kolm sellist suurt valget, et mul on siin teleka kohal riiulil on alati mingi küünal põleb, diivani laua peal küünal, mul on neli küünalt kogu aeg söögilaua peal, mis põlevad suht iga õhtu. Nii et ma mõtlesin, et see siuke suurem valge küünal siis võikski olla kas diivani laua peal või seal teleka kohal ja neid ma tellisin siis omale sahtlisse siia kolm tükki varusse ja ma võtsin veel kaks komplekt selliseid pruunikates toonides karameli lõhnalisi küünlaid. Siin peal on veel mingi siukene karameli vilt ka. Aga mulle hästi meeldib, kui on näiteks see sama pruun küünal selle suure valge küünla kõrval, et natukene nende toonidega mängida. Ja see lõhnab nii imeliselt, ma eelmine aasta ka mingi vähemalt kolm komplekti vist põletasin neid läbi. Siis kohe, kui ma neid nägin ka kodulehel, kuna ma nagu nii tellisin sealt asja, siis ma lisasin need ka ostukorvi. Ja nad on pigem nagu hästi soodsad, paari euro ringis on kõik küünad seal, mis ma olen tellinud. Selles mõttes, kui sa oled küünalde fänn, siis ma täiega soovitan IKEA valikut vaadata. Ja tegelikult, miks ma üldse algselt IKEA-st hakkasin asju valima, oli sellepärast, et me oleme täiskasvanud inimesed ja meil ei ole normaalsed sööginõusid lihtsalt ja me oleme siin elanud juba kohe 3 aastat ja kuna ma tahan sügisel juua kaneeliga kohvi, võibolla mingi pumpkin spice osta poes, kui ma leian selle kakaod, mingid teed ja asju, siis mul võiks olla ilusad kruusid ja ma leidsin sellised beige'id ikkeast ja siis ma mõtlesin, et
You know what? Tellime lihtsalt full serviisi. Nii et ma tellisin siukse serviisi, kus on siis 6 väikest taldrikut, 6 suurt, 6 supikaussi ja eraldi siin juurde 6 sellest samast sarjast siis sellist nagu kruusi. Ja sellised joogiklaasid meil on juba ilusad olemas ühesugused, et tõesti meil oli sööginõudest puudus ja ma olen nii õnnelik ja nii rahul, et me nad ära tellisime, sest hinna poolest see serviis taldrikute ja kaussidega maksis siis 24 eurot või midagi. Kõik asjad kokku, kus küünalde ja kõigega, läks mul mingi tsipala 50 euro vist. Noh, ja ma sain oma ilusad nõud ja asjad, nii et ma arvan, et see on päris hea diil isegi. Et nüüd ma saan oma mõnusaid koduseid küpsetisi serveerida ilusate taldrikute pealt. Kui ma tahan teha mingid fancyt kohvit nädalavahetusel, ma saan seda uue ilusast kruusist ja siis need vanad nõud jäävad siis praegu meile konkursse, et kui me kunagi kolime ja võtame oma ilusad nõud kaasa, siis üürnikele või midagi jätame nüüd praegu kaks juks alles. Aga see ongi kõik IKEA-st ainult nõud ja küünlad ja tatlased. Anyway, video on lõpule jõudnud. Ma loodan, et teile meeldisid mu valikud reservedist, About You'st, IKEA-st. Need olid mu siuksed sügise toonides, mis minu silmis on mingi beige, vaata. Igal juhul siuksed sügisesed valikud siis. Ja ma jätan nii palju linke descriptionisse, kui ma vähegi leian nendele kõikidele asjadesse, millest me täna siin rääkisime. Nii et kui teil on huvi, siis vaadake ka descriptionit. Ja kui teile meeldis see video, siis ärge unustage vajutada like. Kui te ei telli mu kanalit, palun vajutage telli või subscribe. Ja mina näen teid juba järgmisel pühapäeval siis oma järgmises videos. Tchau!